abokuwa cyane ituye hata ya West tukutangira makuru ombugufu waganyakuroho agakasumikano kandi ndi Ajuna Pleasure Alari harukwichaho amakuru ganu obu tukutwara mbichweke byembaganiza ibya Uganda hamna heru kandi aganu ombugufu ntugakwichaho kasumikano baitu agandi ombujwire garuho hasaha ibiri yezarwe bajo agensonga hano honka hata ya West agandi no genda gatunga mikutu yeitu ebya impulizigana ya social media etalie munemu nka Facebook, X, twine Instagram, TikTok hamo na YouTube na mbere sobora okukira okumanya bingi agakiri cyati tugenda gatandikana mu bibezo wihanga wikitinisa Yoweri Kaguta Museveni alimbichweka ebya Bunyoro obu aliyo na itekaniza okutaho ibale eliyo musingi ogwo kwombeka itendekero eliyo rulengo rwa government eliya Bunyoro University eyerugenda kuba nekonyera okusomesa abegi abekchwekeki Omnyoro Museveni nagenda kuteka ibale eliyo kwombeka Bunyoro Public University hali nyatu esel eyerukusagwa mu Buhimba Town Council mu district ya Kikube runo rutambo rukoto hakwategene nebyenyegese yorulengo rwa higuru mbichweka ebya Bunyoro na mbere omwembezi Museveni yatandikire entekanizegi omukwezi omwaka ogw'2021 omukoro guno ogurahurekera mwembezi Museveni nagenda okutongoza okwombeka ekizaniro ekyompira gwebgere ekya Hoima International Stadium kandi obwaramalira mu rubuga rwa Hoima City nagenda kutangatanga naho abanyamakuru bona kurugambichweka ebya Bunyoro Almasindi State Launch amakuru agandi abegi bitendekero erya Uganda Technical Institute omurubushenyi yerukumanywa kakahaya bagwerirwe amahano hanyuma yokusanga omwegi mutahi wabo aferire hageti omwegonu amanyirirwe nkambabi Vincent Kawesi arwikere nasoma omwaka gwo kubanza hakusoma obwa engineer obwa maizi rundi ekimanyirwe nka National Diploma in Water Engineering omwaka gwo kubanza na mbere tukolire amakuru ganu polisi n'wikere yakahika hakichwekeke Omakuru agandi agaheru yihanga lino omwembezi wihanga ya Democratic Republic ya Congo hamno omwembezi wihanga ya Rwanda owarukumanywa ka Paul Kagame owa Congo nuwe Felix Tshisekedi babeireho n'orukurato batangatanganiro mu rubuga Doha orwihanga ya Kata obone batangatanganisibwa omwembezi wihanga elyo arukumanywa ka Emir Sheikh Tamini bin Hamid El-Thani nuko basobola okutekaho orukurato rwo kumaraho akatabanguko n'obulemu oburugenda maiso omuri Eastern Democratic Republic ya Congo hakiro ekya Tuesday sabiti eno banu bekiranganize habyo kwembereza okurwana kandi obutekiranganiza obu bukabaruko hanyuma yabayekera ba M23 okwata ebibuge bikwingana bibiri omunda omwihangiri ya Democratic Republic ya Congo Arunyakuri Minister wensonga za heru yihangeryo agambire nguruno rutambo rukoto garuraho businge mkichwekeki banu nibatensa haruho ebyo byali bitensiweho mu rubuga Rwanda orwihangerya Angola hamno rubuga Nairobi orwa Kenya Nyambere ekitebe cha mahanga aga South Africa cha SADC hamna ga East Africa cha East African Community batenseze kandi batandikaho empanura zino hati habeireho kwikiranganiza ngu hasobole okubaho kwemerezamu okurwana ko kucyikiranganizibweho mu rubuga Dar es Salaam rwihangiri ya Tanzania mu kwa kabiri mwaka guno orukurato runo rwizire hanyuma ya mahanga abiri ya Democratic Republic ya Congo hamna Rwanda otekiranganiza kwatagene noha wa kusagika abayekera ba M23 abanyakwasire ebibuga nk'ekya Bunagana hamuna Kishange birukusanga omurikivu ya Matemba obutukwichaho amakuru agandi agakwatagene n'obwomezi bwa Papa Francis nicyoleka ngu kirochejo akiririzi ono tagondeze bukonyezi buona omukweyemerezaho hanyuma abakwa amakuru okuruga munju eya Holy See Press Office ekire ekya kabiri rwebajo ebiro 18 okwa kusatu mwaka guno bayoleka ngu enyikara ya Papa negenda negaruka mu nteko obwahati okuruga herware lya Gameri eri Papa ikere na janjabirwaho okuruga mu kwezi kwa kabiri mwaka guno obuna janjabwa ebyo kwichya kubi n'obulwaire obwa pneumonia amakuru nugoleka ngu enyikara ye eriyo negenda nesemera negaruka omonteko kandi obu abasaho nibamwekebeja n'okurora nkoku obwomezi bwe buli
okusikira ali amakuru agaturukibwe hakiro ekya Holy Father's Day ngoreka nkuku onu ebyo bjanjabi bigenzere nebimukora kurungi kandi obo akabaho no mukusaba okwarwe bajo otereho okora otulimo teito kandi hamu no kondera ebiragiro byabasaho omukulya ebyokulya obuwo twalire munebyo ebyokulya ebikuzoka bigumangeine. Amakuru agandi aganyakoroho sazunu ngoreka ministry eyebyogiga bwo muitaka erugireyo yasobora hakwatagene n'amashanyarazi geihanga Uganda okuruga mikono yekitebe kya umeme kandi ngu nebagenda okutunga ensimbi ezikwingana obwaikuru $50 ya America okusasura aba umeme. Ministry nesobora ngu kinu nikigenda kukorwa bitakakire kibanza okwezo okukwija okwakana nuko basobole amashanyarazi okugagara mikono ya gavumenti okurabira mu kitebe ekya Uganda Electricity Distribution Company Limited. Webale kuba otambwire neitwe omakuru gano ombugufu mbeire ndi Ajuna Pleasure Alari arukikizeho amakuru gano kandi agandi mbwijwire otagaferwa kutondera mikutu yaitu ebyempulizigane ya social media ambere tuine TikTok, tuine Facebook, Instagram hamu nomukuto gwa YouTube okusobora okumanya bingi. Tukwendeza okuba kurungi otaruga tayari wese.